Республикӑри вӗрентекенсен ӑсталӑх конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Вӗсене Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче чысларӗҫ. Уйрӑммӑн илсен кӑҫалхи ҫулталӑк учителӗ ята Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулта кӗҫӗн классен тата акӑлчан чӗлхи вӗрентекен Василиса Егорова ҫӗнсе илчӗ. Чи лайӑх воспитатель Ҫӗмӗрлери 16-мӗш ача садӗнчи Екатерина Чимрова логопед. Тӗплӗнрех Алена Артемкина. Ҫак конкурса пултаруллӑ вӗрентекенсене палӑртас, вӗсене тата тӑрӑшуллӑрах пулма хавхалантарас тесе йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче кунта ҫулталӑкри учителе, воспитателе, чи лайӑх класс ертӳҫине, социаллӑ вӗрентекене тата учитель-психолога палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех нумаях пулмасть ӗҫлеме пуҫланӑ педагогсем хушшинчи ӑмӑртӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулсерен район-хула шайӗнче иртекен ултӑ конкурса сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнать. Кӑҫал республика тапхӑрӗнчи тупӑшусенче ҫӑраллӑ вӗрентекен ӑмӑртнӑ. Вӗсене пурне те ҫак культура керменне йыхравланӑ. Тӳресем конкурса ҫирӗп хакланине палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсемпе воспитательсем. Светлана Архипова Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва шкулӗнче вырӑс чӗлхи вӗрентет. Вӑл район тапхӑрӗнче мала тухнӑ. Учитель профессийӗ ӗнтӗ мана вӑл мӗн пӗчӗкренех килӗшнӗ. Астӑватӑп, пӗчӗккӗ чухнех эпир килте ӗнтӗ аппасемпе учительле выляттӑмӑрччӗ. Пирӗн асанне те учитель пулнӑ май, наверное, эпир эпӗ ӗнтӗ ҫав профессине килӗштерсе ҫак енӗпе ӗҫлетӗп. Ытларах мана ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Мӗншӗн тесен ачасемпе ҫыхӑну тытни вӑл пире малалла аталанма, пурнӑҫ урапи тӑрӑх тикӗс утма пулӑшса пырать. Кӑҫалхи ҫул ман шӑпах ҫиччӗмӗш класра вӗренекен ача районта район этапӗнчи олимпиадӑра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Вырӑс чӗлхипе тоже эпир тӗрлӗрен конкурссене, мероприятисене хутшӑнатпӑр. Малти вырӑнсем пулмасассӑн та ҫӗнтерӳҫӗсен хушшинче пулма тӑрӑшатпӑр. Ҫулталӑкри чи лайӑх вӗрентекен конкурса 1992 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. 29 ҫул хушшинче республикӑра мала тухнисем темиҫе хут та Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Сӑмах май, регионта пӗрремӗш вырӑн йышӑнакана 150 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Воспитательсем хушшинче мала тухакан 100 пин тенке тивӗҫет. Аса илтеретӗп, пӗлтӗр чи лайӑххи Хӗрлӗ Чутайри Рябинушка ача садӗнче ӗҫлекен Надежда Ладайкина пулнӑ. Кӑҫалхипе ҫак ӑмӑрту тӑххӑрмӗш хут иртет. Паян республикӑра шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗсенче ултӑ пин те 118 педагог тӑрӑшать. Пурте конкурсра хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарнӑ, кашни хӑйӗн проектне хӳтӗленӗ. Ачасене питӗ юрататӑп. Вӑл ман питӗ юратнӑ ӗҫ. Эп ун ҫинчен пӗчӗкренех садикра ӗҫлеп тесе шутланӑччӗ. Ҫав ман шутланӑ ӗмӗт пулчӗ те кинезиологипе ачасене вӗрентесшӗн. Питӗ интересный тема вӑл. Ачасене аллисемпе аталантармалли ӗҫ. Эпир аталантаратпӑр ачасене алсампа. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаевпа вӗренӳ министрӗ Алла Салаева парнесем парса чысларӗҫ. Вӗрентекен профессине суйланӑшӑн, тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.